adi hayatuge agbod komattaka Allah subhanahu wa ta'ala algonmenna angwafani hayata rakkateruma adi bes gotakun algonmege nafsa gellun dinun ekalaage mani haram kurabaf kid Qur'an ga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurafani wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima adi tibamihun nafsuta tibamihun gatulu nukurash hamakashorun Allah subhanahu wa ta'ala tibamihun macca ogavanta kalekkamuga wadigembe loboyte izzetteri muslim akhuna akhtu algon men terega eki dossoruga amille mihum marwa wahaka aduye munde tafaat hitamwari hadisat algon menge duniyayin adi algon menge mujtama wasmidani fennam ehna sagon bisalanje nuktayaki amille marumaki danjumaki Allah subhanahu wa ta'ala ekalang fotuga kaneligen haram kurafo ekame adi nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga ekalege fanwani ekamun ubaka agumna bayan ko debwa isse bayan vidi ayatu ekalang evani nafsu gatul kurun nahi kurawaf mana kurawaf wala taqtulu anfusakum tibamehun nafsu tibamehun gatul nukurash adi evorum fuddali kinu algon men bay fara duniyega bay mehun dimawa bay musibataka kantataka guligen mifada kanko bay mehun aragane ehna mes Qur'an ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurafoni inna Allah kana bikum rahima ama kashorun Allah subhanahu wa ta'ala tibamehun macca ogawantaka lekkamuga wodigembe ehme ekalang ogawantaka algon men komba insanaka eku wahinduga ekalangai rahmen emmeha mistakunna tanosegemwa matweri ogawanta ilahukamuga we hinduga e ilahuga rahmatun maayus wegen e ilahuga hadratuga maqamen nekkama algon men dekigen duniya indimawa kankama algon men nafsu gatul kogge nuwanekan keet Qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala ewani bayan kurwa lobati izzetteri akhunna ukhtu e hisabun keet Qur'anuga ekam fuddo ale bikinu Allah subhanahu wa ta'ala kanda alwa fa hukum fula khilafa ekalange haram kurwa fa me bodogem wa faafen araganna mihunna wendeni we uquban horika Qur'anuga Allah ta'ala eg fawga bayan kurafa ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا عمل هنگا في ميها بهي اناغ نفسه ترك لا في ميها لان الله سبحانه وتعالى حرام كروا ونيكو ekalaange adaawetteribe ekalaange shariatuge imun beeruwe aniyawari gotuga e nafsu marala fimiha timang ilahu emiha ko narake waddawa hushime algomne duniyega dimawa musibataka kek kuravidan mihunga malamata mihunga furussare beske kuraidan adi duniyen algon menge lobiwa mihako wakivegen dati ekamattaka wes algomne ketteri veida ehna mes lobati izzetteri muslima khonna akhtu ege sawbun Allah subhanahu wa ta'ala narakaga devwa emme uqubatege emme hidukolaka wes algomne keten nukurwe ehme duniyega mi dimawa koda kamakun algon men e ketteri nuwegen ukhrawi hayatuge daimi uqubataka hushalgen diumaki evve salega buddhi wariya Qur'an kamenu en ayatega Allah subhanahu wa ta'ala hi kurabani wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin adi tibamihunge attakun tibamihunge nafsuta halaku tereg illa nulash ihsan teriwar amakashor Allah subhanahu wa ta'ala ihsan terindeke lobe wodgannawe lobati izzat teri akhunna akhtu algumna warboda samalu anje masale miyadmi algumnege mujtama tereng tafatu duwassuruga mifada hitamir hadisata ekiki tafatu umurtoga mihun ekiki sawbutaka hore algomna detere midani aduyam ehme algon men Allah subhanahu wa ta'ala ge fotuga bayan kora fadain mi bodu uqubatun bodu musibatun algomna rakka teriwanga beje